domba suka hal-hal indah. Ayo bantu mereka. Tarik dan lepaskan hiasan yang mereka sukai di atas si domba. Selesai! Itu dia. Para domba kita kelaparan. Mereka suka makan rumput segar. Untuk menumbuhkan rumput, tuangkan benih dari karung ke persemayan. Kita melakukannya. Hore! Selesai! Ini adalah Dolly si domba. Ia habis berjalan-jalan dan bulunya kotor. Ayo mandikan dia. Sabuni bulunya. Bagus. Sekarang ayo bilas sabunnya dengan air. Sekarang Dolly sudah bersih dan kering. Ayo potong rambutnya. Geser pemotong rambut di atas si domba. Domba senang dipotong rambutnya. Itu dia. Bagus. Kini putarkan mesin pemintal untuk membuat benang. Selesai! Kini kita punya banyak benang warna-warni. Ayo rajut pakaian hangat yang bagus. Tarik benang ke garis putus-putus.
Semuanya. Kita melakukannya. Luar biasa. Luar biasa. Hore! Selesai. Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Banyak kelinci kecil lahir di peternakan. Ayo bangun kandang baru bagi mereka. Tarik komponen kandang ke posisinya. Lanjutkan. Hebat. Itu dia. Para kelinci di peternakan sangat lapar. Ayo beri mereka makan. Tarik makanan yang diinginkan para kelinci ke arah mereka. Lanjutkan. Kamu melakukan hal yang bagus. Siap. Para kelinci sangat gelisah. Mereka bersembunyi di keranjang. Ayo temukan mereka. Ketuk keranjang untuk menemukan kelinci. Jangan berhenti. Jangan berhenti.
Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Anak-anak burung unta hampir menetas. Ketuk tombol untuk mengatur kelembapan dan suhu di inkubator. Lanjutkan. Ketuk kulit telur untuk membantu para burung unta kecil menetas. Para burung unta kelaparan. Tarik makanan dan air ke palungan. Lalu ambil bulu dan telur burung unta. Hore! Kamu melakukan hal yang bagus. Kamu melakukan hal yang bagus. Kita telah mengumpulkan banyak bulu. Ayo buat hiasan yang bagus dengan bulu-bulu ini. Tarik bulu ke posisi yang benar untuk merakit hiasan. Ayo warnai dekorasi kita. Ketuk warna untuk memilihnya. Dan kini, ketuk sayap yang ingin kamu warnai. Luar biasa. Luar biasa. Selesai.
Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Para bayi ikan tidak punya cukup ruang di akuarium. Tarik ikan dari akuarium ke kolam untuk melepaskan mereka. Siap. Para ikan terus berenang dan kini mereka lapar. Ayo beri mereka makan. Tarik makanan dari karung ke kolam untuk memberi mereka makan. Siap. Kolam di peternakan sudah kotor, sehingga para ikan tidak nyaman di dalamnya. Ayo bersihkan. Pertama, kita perlu mengeluarkan semua ikan dari kolam. Tarik jaring ke arah ikan untuk memindahkan mereka ke akuarium. Kini kita perlu memompa air keluar dari kolam. Ketuk pedal pada pompa untuk memompa air keluar. Kini kita perlu membuang semua sampah di dasar kolam. Tarik sampah ke tempat sampah. Kerja bagus. Kini, ayo isi kolam kita dengan air bersih. Ketuk pompa untuk memompa air. Siap. Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Waktunya memberi makan para babi. Tarik makanan yang tepat ke dalam baskom. Hore! Hebat! Masukkan makanan ke palung agar babi-babi kita bisa makan sampai kenyang. Itu dia. Babi senang berkubang di lumpur. Timbun genangan lumpur dengan pasir dari gundukan agar para babi tidak kotor. Jangan berhenti.
Siap! Ayo mandikan babi-babi kita. Tarik para babi ke bak mandi. Itu dia. Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Para lebah di kebun kita butuh ruang yang lebih besar. Ayo bangun sarang lebah baru untuk mereka. Tarik bagian-bagian sarang ke bentuk yang sesuai. Melakukannya. Itu dia. Para lebah kita membutuhkan nektar bunga untuk membuat madu. Tuangkan pupuk dari karung ke semua tunas untuk menumbuhkan bunga-bunga. Jangan berhenti. Kita melakukannya. Selesai. Para lebah kita mengumpulkan nektar. Mereka sudah mulai membuat madu darinya. Ambil kendi dan gunakan untuk menampung tetesan madu. Lanjutkan. Apakah kamu menyukai satwa ini? Beri penilaian. Bantu si kucing sampai ke makanannya tanpa kebasahan. Gerakan joystick untuk melindungi si kucing dari air dengan payung. Si kucing kebasahan. Ketuk pengering rambut untuk mengeringkannya.